Du kamni diaal ti liɛŋ ji̱ kɛn täämɛ kä gua̱a̱k kɔ ban nyuak kɛɛl kɛ kui̱ ruaacni diaal ti lat kɛ kui̱ kamdu. Yes, käm ni ciötdu kɔn kɛɛl kɛ gua̱a̱th min käbi gua̱a̱th ti thi̱n täämɛ. Yes, welcome. Cɔalä Nyir Gat Cäŋ Puɔc. Ŋära mi nan käp kɛmɛ wanɛ, käp Bentiu IDP kɛmɛ wanɛ. Gɔaa Nyir Gat Cäŋ, nɛy diaal rɛy kɛm cikɛ wä raar pan kɛ thiaŋ ɣɔaa gua̱a̱th in ca kɛ jiök, gua̱n kuɔth ni Taban Pul ca ji̱ lony. Ɛ täämɛ Taban ca ji̱ lony kiɛ jɛn raar? Taban ka jɛ lony, Taban ŋot kä thi̱ji̱n. Jɛn kä thi̱ji̱n. Ok, kä jɛn mi jɛn kä thi̱ji̱n täämɛ mi wëë na raar thiaŋ liŋu? Cap cikɛ wä raar thiaŋ, especially gaat dholi tɔni kɛnɛ gaat nyiet cikɛ wä raar thiaŋ. Kɛ män ca kɛ jiɛ tɔk ma Taban ca jɛ lony. Jɛn ɛ wëë kä raar mi wëë kɛ. Mi wäkɛ, cikɛ wäkɛ ɣöö tɔ̱ŋ tɛmɛ wala ni jɛ kɛn, wäkɛ kɛ ɣöö kɛn ca kɛ jiö Taban ya yɛ lony. Kɛn war thi̱n randiɛn ko thaban, mɛ ca nhɔk a lɔc jɛn rɛy Taban nɔ. Kɛ kui̱ Taban nɔ dee ŋa̱c kɛn. Mɔ jɛn wa lor randiɛn min thil violence te rɛydɛ kä thil mi te jɔwdɛ kɛn wa lor randiɛn. Gɔaa lueŋ mi dee thop nɛy diaal mi ni̱n di mi dee kam nɛy diaal liɛŋ ji̱ kɛn täämɛ rɛy jam kɛ kui̱ ku dee mi cä nɔ cɛ dee tuɔɔk nyɔk kɛ misinformation la nɔŋ na te jiajiaak. Min dee lat run wani yɛn community. Ma liɛŋ aŋa. Ma liɛŋ aŋa. Gɔaa wä kɔn canɛ gat canɛ kɛ gak. Ɛ cäŋ banɛ dan la thi̱n yɛn, ɛ cieŋ mɛ tɛk nɛy ti thi̱n. Janɛ gat tɔk kɛ yɛ wä raar. Kumɛ, ma bi kum bɛ guic bɛ wee cärɛ ma tɛmɛ lar kɛn jɛ. For example, mɛ wä kɛ Panagar, wä kɛ SPLM-IO biba. Ŋɔ bi kum bɛ kɛ tääm yɛ wä kɛn kɛ nɛy ti ji̱ IO. Wuni kɛn kɛ cap. Yɛn cap, ɛ yɛn cap. Cuɔr wä käm nan in, cuɔr wä käm mi ci rɔɔd bi lot kɛ yɛ. Kɛ wä ŋɔ ba yɛn a baŋ. Cɛ gɔaa. Mi ca ŋi̱i̱c jɛn bi ri nyɔt tuɔɔna. Kɔn lueelɛ gat kɔn, yiëcdɛ i̱ kändɔ, gaŋnɛ kɛ. Ɛ ɣöö cikɛ wä, ɛn ɣöö ca yiëë kän, ɛ ɣöö yanɛ kɛ gaŋ, kɛ kɛ wä raar, kä Taban. Ciɛ ɣöö ya Taban ya lo̱o̱kɛ. Taban tin ba lɛn jɛ kum ba loc. Ko thilɛ duer mi tɔŋ mi ŋa̱cnɛ, duer mi ŋa̱cnɛ mi ya lar kä kum, bi ŋa̱c kumɛ. Kä yɛ, mi wiaa lor jɛ thilɛ duer mi ŋa̱cɛ, wä tɔŋ ya lar Taban. Ko ŋa̱cɛ thil Taban thilɛ duer, thil ba lar jɛ kumɛ. Yɛn cieŋɛ wanɛ, cuɔr wä raar, tia ciënikun, larkun ɔkiɛn, guɛn wiaa duel gɔwrä, guɛn la duel gɔwrä. Mɔ jɛn. Kɔn mi te kɔn kɛmɛ, kɛm tɛn thi̱n ko gɔaa bä ko yɛ ben, yɛ la wiɛn mi gɔr gat kɔn thi̱n. Kɔn gaŋnɛ gat kɔn. Cu ya banɛ gat kɔn ja̱a̱ bi thɔt teni kɔn gat. Gɔaa kä tia̱k kɛ communication kɛɛl kɛ bolini ti kɔn te rɛy dhɔa. Bolini te rɛy dhɔa ta̱a̱ kɛ communication kɛ kɛ. Communication dee kɛ. Tɛk ram mi ruacɛ kɛ, tɛk one of the commander mi ruacɛ kɛ jɛ. Ko bä ni police, wianɛ tɛk commander ni da̱rɛ wä. Commander kɛl ruacɛ kɛ jɛ. Bä lar update, bä jiök wä rɛ, bä advice bä jiök wä ni lueelɛ police ko, police ni bä. Ɛ kɛ ya na, kɛ ya gat ca guic, cɛ gat ti bä ni guädɛ diɛn, yɛ ŋa̱c ɣöö gat ti gat kiɛn. Ko mi tuɔɔk thiaŋ, wëë na bec ko police ni gar kɛ cap kɛn. Kä duay kɛ cap kɛn. Ɛ nɔnɔ gar cɛ gɔaa bä, ko ji̱n mä ji̱ ran kakɛ. Ɛ ji̱n police bi ta dola. Ɛn ɣöö kɛ ɛ bi ta dola. Ɛ ɣöö ji̱n bi jiɛɛn, bi capdu. Bi ɛ wä, bi ɛ tɔ̱ cɛn. Kä thil mɛ cɛ la̱r. Pee ɣöö yɛ jɛ wi̱c caar. Raan nɔ mi yɛ jɛ lär ɛ violent. Ram mi thil violent mi lär ɛ gaarɛ. Muɔ̱ŋ ni na kɛn, nyur ni na kɛn. Cɛ gɔaa bä ɣöö ba nɛy tɔ̱ ba kɛ pär duey. Bia jɛ ŋa̱c bä kɛn kɛ dämuɔɔrikun, bia jɛ ŋa̱c bä kɛ capkun, bia jɛ ŋa̱c bä ɣöö yɛn bä karɛ yɛn, ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r ri kɛɛl. Ji̱n bä ti̱ni kɛ dääk kɛ rat diɛn bä ni gomɛ nan. Gɔaa bä bi raan duer, bi raan duey kɛ duerɛ. Mɔ jɛn mi wi̱i̱ ji̱ ko̱o̱r ɛ cuɔ̱ŋdu ɣöö bi ko̱ jɛn lat bi kual a tha̱a̱ny ni ji̱. Ɣöö bi raan mɔni bi jiök cä gɔaa ni lɛri. Mëë ci tuɔɔk thiaŋ, jiɛkɛ. Ɣöö ba ca ba kɛ pär tuɔcɛt ba. Mi nyuur kɛ kɛ nyuur. Malɛ mi lar kɛ violent. Bia kɛ. Gɔaa lɔŋ cok rɔn ni mi ti kɛ akär message mi dee thok ni diaal. Akär message in dee thok ni diaal, nyin ni bɛ cɛr ma cɛ kɛ lat. Dee akär message dee la ɣöö, mɛ te kɔn wanɛ mɛ. Ɛ ɣöö te kɔn malä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi nyuur kɔn gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋänä police bä mi yakä ba̱ny kɔn mi thara jɛ ni kɛ 2021. Ɛ ti di bä gɔɔy dee ɣöö ji̱ kɛ rɛm diaal kɔn la te kɔn kɛm bä yar diɛɛr diɔth math. Kä kɔn bä kɔn ji̱ kɛm wuni ɛŋän mi dee la dee jiɔni yɛ palɛ rɔ piny. Cäŋ tɛm mi jiɛɛ mi nɛ randɛ. Thil i̱ luaŋ mi dee luɔ̱ŋ ni jɛ. Päl lɛ ram mɔ cap. Nyuuri. Ni lam nan kɔn di mi di lat la general message di lat kɛ ja. Kɛn ba kɛ te kɛɛl kɔn. Kɛ nɛ kɔn. Kanɛ kɛ lo. Ɛ lo ɣöö yɛn ɛ kɛ lo. Tɔ̱ŋ dee kulɛ tuɔɔk wen bä mi jɔɔc ɣöö te mɛn bä raan, bɛ level ɛ bä lɛ ɣöö jɛn ɛ dee. Tɔ̱ŋ mɔ mɔ dee wec, kiɛ ɛ police mɔ police wec, bɛ jiɛn bɛ cap, bɛ ɣöö yom let kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci mɔ jɛn. Jɛn nan dee lo̱k, kä banɛ wä la dee la cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Dee la wian mɔnä. Mɔ ram mɔ lä ni wiandɛ, mɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛn latdɛ. Cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ wä dee lat, kɛ ɣöö jɛn kual a sac ni jɛ. Bi raan bä ŋa̱cnɛ duer ran, as a cap, kä ŋa̱cnɛ duer, bi police bä bi duer a ŋa̱c. Mɔ jɛn banɛ kulɛ tekɛ wian, mɔ lan nɛ riɛk kɔn. Mɔ jɛn dee police dee luee ɣöö ji̱n cuŋni guädu. Kä bi cap bikɛ cuɔ̱ŋ guädiɛn. Kɛ ɣöö mi ka̱n la̱t ɛ cap cɛ gɔaa bä biɛl la̱t ɛ cap. Mɔ jɛn mi wëë kään wi̱i̱ la̱t ɛ cap kä ka̱n la̱t ɛ cap mi wi̱i̱ cap bä gaak bi cap bikɛ te cuɔ̱ŋ. Mɔ jɛn kä mi wi̱i̱ cap bä mi wiaa wä jiɛɛn wiaa police ni pär dɛp ni bä bi police ni bikɛ te cuɔ̱ŋ. Kɔn cuɔ̱ŋ la cap bi police bɛ cuɔ̱ŋ la police. Ɛn ruac mɔnä dee la mi thiec dan di mi di la kɔn. Ɛ gat kɔn from today onward ɛ walɛ mi cɛ ruac mi ruac liɛŋ mi thiec mɛnä. Ɛ gat car nyɔk wä raan. Kɛ car nyɔk wä raan. Can action ni anaŋ kɛ action guey nɛ te di. Kɔn kar wɛ jiɛ gar kɔn liɛŋnɛ. Ba lat yɛ di. Ɛmɛn ba lat yɛ di. Mi dee lat dee jɔn yɛ lueer ɛ gat kɔn. Lueer ɛ gat kɔn. Lia̱a̱ ɛ cäŋ ɛ duun nɛy dee cäŋ ɛ ti li̱w. Mi lo̱r rɔɔdɛ ɛ thil ram mi nyɔk rɔ, ɛ thil ram mi nyɔk lia̱a̱ ɛ cäŋ ɛ nyɔk. Ɛn dee la mi thiec dan go̱r dee mi dee lat yɛ. Mi liɛŋ ɛ bɛ mɔ lat ɛ jɛ lät. Bɛ kɛ bɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yes, ca ruacdan guɔk piny ro, Gok Dɛŋ kiɛ Taban Pul, spiritual leader ŋot ɛ luaak. Taban ŋot ɛ luaak ka̱a̱c lony. Min bä lar yɛ ɣöö Taban wee jɔɔc a lony. Bia jɛ liŋ kä ŋä, ɛn CHC, tɔŋ bä malum bä liŋ. Kä bia jɛ liŋ kä cɛ ndɔŋ ma gerial. Mi ram mi mɔ raan kɔn diaal. Bia jɛ liŋ kä jɛ. Yɛn mi diaal ni kɔn parɛ mä kɛn mä ka verify ba parɛ poth cɛ gɔaa. Kä mɔ ya ikulɛ thiec ɛ South mɔ wi̱i̱ jeni ma ji̱ ram nan ku community kuɛ jak biɛ, kuɛ confuse. Cuɔr community kuɛ jak biɛ, biɛ mɛr ba. Mä ci liŋ ŋäc mi gɔaa go̱o̱r South ti gɔw biɛ ŋa̱c ɣöö Taban ya lony. Mä ka̱n lony cɛn Taban te ka lony jɛn luaak. Ɛ mɔ jɛn ta̱a̱ lar kɛ thi̱n ɛ wa Taban ba dho̱ŋ ni luk ŋut ɛ kɛɛl ɛ mä in banɛ ku liŋ. Kɛ kuecni duer yɛ lar. Kuecni kɔn nɛy kɔn naŋ Taban rɛydan. Kä tɔ̱ŋ tëëkɛ duer mi lät kumɛ. Mi duer yɛ lät kumɛ wa jiɛ thuɔ̱k duer ma wa luk kä jɛ. Kä wa jiɛ thilɛ duer ban lɛ liŋ kɛ ta̱a̱ ba luk, kɛ ta̱a̱ ba lɛ lɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ya jiɛ ji̱ raan ti duer. Canɛ bi wä thilɛ duer kä ka̱n ŋa̱c ɣöö ŋun i̱ ka̱p kɛ lɛ jɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ cok rɔ nɛn ɣöö ci nyuak kɛɛl kɛ nɛy diaal ɛn walɛ kä ciɛ clarify ɛn ɣöö yes, Taban ŋot ɛ luaak. Kä mi wee te gap dɛt bi na muec ŋa̱c. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö canɛ nyuak kɛɛl. Ciötdu ka̱m nɛy diaal.